Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче малтан хӳтӗлев чикки тунӑ ҫӗрте ӗҫленӗ, унтан фронта тухса кайнӑ. Сӑмах Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тарапай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Иван Петров пирки. Салтак вӑрҫӑ хирӗнче ялан малтисен ретӗнче пулнӑ, Балти тӑрӑхне нимӗҫ фашисчӗсенчен хӑтарма хутшӑннӑ. Ветеранпа сюжетра паллаштаратпӑр. Иван Афанасьевич 1943 ҫулта чӳк уйӑхӗнче тӑххӑрмӗш класра чухне хӑй ирӗкӗпе салтака кайма шутланӑ. Ун чухне вӑл вунҫиччӗре пулнӑ. Ҫемьепе сыв пулашсан урама тухнӑ та ҫав самантра ашшӗне тӗл пулнӑ. Вӑл вӑрҫӑ пуҫлансанах фронта тухса кайнӑскер суранланса киле таврӑннӑ. Унӑн хӑрах урине татнӑ пулнӑ. Нумай калаҫса та тӑраймарӑмӑр, аса илет Иван Афанасьевич. Фронта яриччен ҫамрӑксене ҫур ҫул ытла Вӑрнарта ҫара хатӗрленӗ. Землянкӑна вот вӗренме илсе каятчӗҫ тактический подготовкӑна. Эпир ӳкеттӗмӗр, тӑрмастӑмӑр выҫӑпа. Вот. Ялтан родитель ачисам, аписам пурне, мана анчах мар, пурне те сухарисам илсе пыратчӗҫ. Унтан Иван Афанасьевича ытти салтаксемпе, тавар турттармалли вакунсемпе фронта илсе кайнӑ. Ҫул ҫинче вӗсене фашистсем тапӑннӑ. Телее, чӗрӗ юлнӑ. Немецсем бомбить тума тапратчӗҫ пире поезд Ленинграда кайнӑ чухне. Эпир бомбить тума тапратсан поезд ҫинчен веҫ тухса вӑрмана. Иван Афанасьевич виҫҫӗмӗш Прибалтика фронтӗнче пулнӑ. Пӗрмай малти ретре ҫапӑҫнӑ. Ленинград ҫывӑхӗнчи хӗрӳ ҫапӑҫура вӑл чылай салтака ҫухатнине хурланса аса илет. Вилчӗҫ салтаксем, раненый пулса И каялла чакрӑмӑр. Кайран пӗр икӗ эрне чарӑннӑ хыҫҫӑн пополнять турӗҫ пирӗн полка чаҫсене, дивизине унта, армине техникӑпа, танксам. Пирӗн ҫар ҫӗнӗ техникӑпа пуянлансан совет салтакӗсем тӑшмана пӗр чарӑнми хӑваланӑ. Иван Афанасьевич Литвана, Латвие, Эстоние тӑшманран хӑтарма хутшӑннӑ. Немецсене отбивать тунӑ хыҫҫӑн хӑйсен позицийӗнчен эпир вӗсене хӑвалама тапратрӑмӑр. Эстони территорийӗнче. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн та Иван Афанасьевич малалла службӑра тӑнӑ. Шалти ӗҫсен министерствин конвой ҫарӗнче пулнӑ. Нимӗҫсен тыткӑнри салтакӗсене ӗҫлеттернӗ. Пӗтӗмпе ветеран 12 ҫул ытла ҫарта пулнӑ. Тӑван тӑрӑха вӑл кӑкӑр тулли орден-медальпе таврӑннӑ. Юнашар ялти хӗрпе Акулина Петровнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Сӑмах май, вӗсем ачаранах пӗр-пӗрне палланӑ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тарапайри шкулта юнашар классенче вӗреннӗ. Эпӗ ӑна питӗ хытӑ юратнӑ. Вӑл пӗчӗкскер, комсомолец, мӗнте пулса шкулта. Ох, чупса ҫӳретчӗ, как ветер, веҫ. Пире ялсене концертсемпе илсе каятчӗ вӑл. И вот концертсемпе ҫӳрерӗмӗр эпир. Эсир шкулта вӗреннӗ чухнех ӑна килӗштернӗ-и? Ой, эп ӑна это килӗштернӗ. Акулина Петровнӑпа Иван Афанасьевич Петровсем 68 ҫул пӗр-пӗрне упраса пурӑнаҫҫӗ. Мӑнукӗсем, ывӑлӗпе кинӗ час-часах хӑнана килеҫҫӗ ватӑсем патне. Тунсӑх пусса килсен ветерансем чӑваш юррисене шӑрантараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.